kuti tikhala pamzerepo kwa nthawi yayitali bwanji. Ndinafotokozera za zimene zikuchitika padakali pano. Msewu unawonongeka kuchiweta ndipo tonse tinadziwa. Mmene wakonzedwa msewuja ndoti matraka amene aja akubwera, mmene akubweramo ndiye kuti akunkana achepetsa vuto lija. Mawu abwino lero ndithu news ya lero imene yatipeza ndiye kuti promises on fuel for flood, kuti ndithu malonjezano a mafuta ndithu ali osatheka, kuti osakwaniritsidwa malonjezano amenewo chifukwa makamaka Amalawi timadikira mafuta ndithu kumapeto kwanthu kwa wiki inoyi ya ndi mmene zimayankhulidwa manso nangasi mafutawo ndithu malita ambiri ochulukirapo amati ndithu adakali mu njira. Ndipo atulankhani pamene adafunsa kuti mwalipira kale akuti yes, anavomera kuti yes kulipira ndithu talipira kale ndithu mafuta ndithu ali mu njira. Pena zinangoyidwa foti pachimweta msewu unawonongeka. Ndiyebe mpaka na lero ndithu wiki ija yatha tukalowaso mu wiki inaso mafuta chimodzimodzi kulibe. Ndiyebe muona ndithu mmene zikuyendera kuti zikukhala bwanji. Ma points ena ndithu anali makamaka omveseseka ngati aliona. Ma points ena anali omveseseka ndithu kuti mafuta ndithu samakagula kuchitsime kwenikweniko yayi. Mafutawo samakagula kuchitsime kwenikweniko chifukwa chakuti kuchitsimeko amalo amakana ndalama yaing'ono. Amene akufuna kugula mafuta ochepa amakana, amafuna ndithu amene akugula mafuta malita zambiri. 400 million nde ngati dziko la Malawi, Zambia, Tanzania tiyenera kugula kudzera kwa madobadoba, kuti madobadobawo nawonso amakhanga kuti mwinake ndalama aziphatikiza nditi atenga maiko awa aphatikiza kenako nkugula. Mano issue imeneyo singakhale issue yayikulu kwambiri potengera ndi mmene iwowa akunenera. Imeneyonso ndi issue payokha, komano kuvuta pakusi kuti issue yake ndi imeneyo chifukwa nkhani yake ndi ya forex, kuti forex ndithu kulibe. Forex akuvutirapo ndithu, komanso amene amagulawo madobadoba amenewo ndalama zawo anali asanabwezere, asanawapatse. Yetu ndi nkhani zake ndi zimene zizi, mavuto akuti sakutileke. Wina wachipani chotsutsa atakunyozani kuti sizikukuyenderani. Amakhala kukunyozani chifukwa iyeyo auva uwawa. Kuri inuyo muli mboma. Akazatu ali muno. Zinthu zikakwera tonse. Kana ga MCP akamaka kula chochipa. Hayi, mafuta akasowa MCP akwathira. When this economy starts working better, tonse fe tipindu. Yes, we all smile. Ndiye tikamakuuzani kumene koko kuti chinthu chichubwedera. Takonzani tayali. Tasambani munsinjemu. Tasambani munsinjemu. Anamani musakule mtima. Mabampu kuli mabampu driver mabampu mweku. Yes. Ifeyo tili kuno fiti kumva kuti chinthu sichikuyenda bwino. Kamida kuteka ulutsogoloko kwanyifunira. Ifuni kusumaka kwanyifunira koma kuno. Mashoko akusogola ali bwino. Mukamenya bambu simukuli. A president chakwera. Yes. A president chakwera. Anthu ntsiku muna kudandaula. Yes. Mwina ena akukuzani kuti anthu ali bwino, anthu akudandaula. Yes. Can you do something about it? Yes. Tikati ndi utala kwanga. Ayi.
Kumaira tukukondani. A president yo Anthu Anthu ambiri walokungoti muyende town. Ena awo amene akumayimba nyimbo zokuyamikira ndi ngama 2000. Ngobecha. Tezipita. Zikuchitika padakali pano. Mwachitsanzo ndinakambapo za matraki 44 amene anayima chifukwa chakuti msewu unonongeka kuchiweta ndipo tonse tinadziwa. Mmene okonzedwa msewuchi ndoti matraki amene aja akubwera, mmene akubweramo ndiye kuti akunkana achepetsa vuto lija. Ndafotokozeranso kuti ndalama ya 21.5 million yapangidwa allocate ndiye kuti mafuta omabwera ku Malawi kuno apangidwa secure ifuru kupanga secure mafuta awo nkulinga ndalama itaperekedwa. Ndiye mmene aperekedwa ndalama imeneyi mafuta amapangidwa allocate kuti mafuta awa apangidwa secure mafuta awa adzipita ku Malawi. Nkhani ikhala kunyamula mafuta aja adzibwera ku Malawi. Ndakamba za matraki 29 amene anyamuka kale akubwera anyamula petrol kwana 1.1 million liters. Ndakamba za mawagons okwana 30 amenenso anyamuka akubwera kuno. Komanso ndakamba za matraki 150 onyamula 5.7 million liters. Ndakambanso za matraki 9 onyamula 350,000 liters amene akubwera. Ndiye kuti pene tafika pamenepo za awa amene ndinawa nkhani yake ndi ya nthawi. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Sina ndani Charles Gomiwa muma panga business yanchi ndima tamanga kapanza nde ngani ya mafuta yakukuza ni motani ari kuza usari pang'ono oti awapa mutha kuona kuti chibwerereni silinatire ndakuti mama wako nse ku business sina tamanga mabwera nthawi zanji. Of course abapa ndangubwera kumene kumanaliso kwina ndi madikilira kumene ko kubasini natire ndi yanguta ndikubwera kunoko ndatandi tire so mwina kuno ndi mutha kuona kumene so line imene ndi mmene mukuyonera line pali chembekezo ni muzienda mmene mukuonera line pali chembekezo kuti muthira chapo mpaka mmene ndikuonera mwina pakhoza kutha mwina 1 hour nsana 1 hour nde business yanu kotero yakuzidwa motani potengera kuti munena kuti inu yanu imathamanga ndi yomwe yakabaza ndakuzidwa kwambiri chifukwa chona kuti moziwa kuti tidye pakhomo kuti zinthu zonse zitheke ndimwenda kuti kumama wako abanga sina siyeso yandiwo maganiza kali kathira mama wao lithamanga kuti kasi yandiwo koma ndithu ndezinthu zambiri zaima apapa muli live pa Times TV kutereko anthu akuonerani akuluakulu akumera akuonerani tikunena pano muyang'ane kamerayi ndikuwauza zomwe mungawuza akuluakulu akumera. Timene ndingayankhule ndiona kuti akumera tayesesani sindidziwa kunena kuti kumene kuzimayenda bwanji koma tayesesani kuti zinthu zikhale stabilize ndichonga chona kuti zinthu zathuswe enafe pasitidziwa kuti ino ndalama mmaziyendesa bwanji ndiye mungoonetsetsa kuti zinthu zitheke kumeneko ifenso kuno tizisangalala basi mafuta kamapezeka ndikuti zinthu zathu ziziyenda simationanso kuti mwina tikulongola basi ife tizikhala kuti kuti zathuswe zikutheka. Ayi tathokoza kwambiri amenewo ndi ena mwa amene akhuzidwa ndi vuto limene lili la kusowa kwa mafuta galimoto. Muli bwanji baba? Ibuna bwana. Tili bwino. Zina ndani? Zina ndi chisulo chilo muno.
mwina mwafika nthawi zanji pano mukuoneka kuti muli kumapeto mwafika chapo mpano ndafika kalekale kumano kuti panali nthawi mbiri ine ndimene ndili kumapeto koma ndafika kalekale mwina mwakhala mukusaka kwa nthawi yatali bwanji mafuta mafuta ndenda pakwasaka kuchokera kulimbi mpaka kufika kunoku kweli ndimakhala kumpemba nde mukuona kuti mmene mukuona kuti muthira chapo mpano mmene mukuyionera laini mmene akuthira tiona mmene zingakhalire mwina aduza kuti mafuta atha kapena ayi mano bula tikafika pamalo pachi tikafika pamalo pachi ndikuti mwina tithira mwina athu okay tathokoza kwambiri.